Söylerdi qartanalarımız, bir qarınıñ eki dane oğlançığı bar. Soñ babası öldi, anası başladı bir başqa birinen gezmege. Bunıñ da bar ne, o quş, bir şey derler o quşa amma. Qartal, qartal quş. Yoq. Bilmeyim, bir adını da bilirdim, unuttım. Soñ bu adam körey bu quşları, bu quşu, bu qariya dey, sen bu quşunı soy dey, başın yüregin maña verirsiñ. Ayetlerin balalarına üsenler. Nu, başın nesi yüregin maña verirsiñ. Bular işi qaynanası. Soñ ne, balalara aman qoydanası pişire buları. Hulaynen başın bir torununa berey, yüregin bir torununa berey. Dey zenkişniz. Körünmeniz mına endi siz coyuldıñız balalara. Bu balalar kiter, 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 öyle bir Dağnıñ içine bardılar amma, endi yuqlaycaqlar da balalar. Bularnen beraber bir adam da razı kelmey. Bu adam da yuqlay. A o, başa şayan bala, saba tursa başı dibine altın. A o adam kitti. Alı altını alı, çapay adamın peşinden. Siziñ dey altınıñız şu qaldı dey, altınıñızı alıñız. Yoq, balalar, menim altınım yoq edi dese de adam, balalar yoq, başqası bize yoq edi, siz vardıñız, sizden vereyim, kitey. Soñ bu bala kitey, kitey, bir çayhanaya razgiley. Bu çayhançı bu balayı işe alıy. İşe alıy, postoyanno tursa başı dibinden altın çıqay. Bu bala endi añladı qartanasınıñ söylegen laflarını. Başıñ dibinen çıqar altın, bu altınlar seniñ. A o quşuñ başını aşadı bu oğlançıq. A o bir denesi de yüregini aşadı. O da olacaq mir. Bir köyün miri olacaq. Kim olacaq? Padişası. Ha, mer. Padişası olacaq. Soñ. A bu çayhançik bıraqıy bu balayı yerine, kiti köylerine. Girse, baqay, baqay, çayhana yoq, unda dabarez yapılmış. O yanı yürey, bu yanı yürey, soñ girey onda. Girse, o bala onda. Vay balam, dey, ya bunı kim bozdı da kim yaptı, dey. Babay, men bozdım, men yaptım. Özüm paramnen yaptım, men, mına, men siziñ oğluñız, men yaptım bunı. Soñ, endi bu bala hazayinden soray, siz maña çıqarın, yol veriñiz, men de keteyim, bir dolanayım. Ketey bala. Ketey bir talay ketse, ketse-ketse bardı, ağasını taptı. Ağası da endi padişa oldı. Bu bala padişalar yapacaqlar bir adam ama, hoş kele kele balanıñ başına tüşey. Kelir kele balanıñ başına tüşey. Soñ dey, bu baladan padişa olurmı deyler. Saqlaylar balayı zindana. A quş ne yapay yapay zindana kire balanıñ başına tüşey. Soñ deyler, endi çare yoq, padişa olacaq. Soñ kelse kadisi, ne, kişen vaqıtta alma diregi, alı alma bir dene alma şey, qoparsa bir eşek çıqay. Bir deneden alı gene eşek çıqay, uran tayağı eşek olur çıqay. Bu bala kişi, bular bu eşeklerni de alay kişi, Bari ağasınen tanışılışıydı, körüşüyler. Soñ dey, mına dey, ne qadar eşek isteysiñ dey, men sana podark eteyim, dey ağasına. Ağa kardeş ne deyler. Soñ bir yere de varsa alıp armut qoparıp başlasa. Ha o neden öyle de bir dülber qızlar çıqay? Bu kese ondan bir duva, bir parça ağaç, çubuq. Oran sayı dülber-dülber qızlar çıqay. Alıy kele 40 tane qız ağasına. Ha bu qızları siz baqıñız, dey, qaysını begenirsiñ kendine alırsıñ. A begenmediñler de, raboçiy yapar kendisine. Alıy yapay ağası kendisine apay alıy i qalanın raboçiy alıy, işleyler. Öyle de ağa-qardaş ikisi işleyler, ikisi zenginleşler qaldılar. Anası aqaysız da qaldı, huşsuz da qaldı.